Йәйләү лагерына килгәндә, мин бөгөн көндә ныҡ бәхетлемен тип үҙемде уйлайым, сөнки йәйләү үҙемде лә тәрбиәләй. Ошо киләсәккә ҡарап үҙем дә рухланам, үҙем дә шатланам. Ошондай рухлы балаларыбыҙ төрлө район, ҡалаларҙан һәм үҙебеҙҙең Рәсәйебеҙҙең төбәктәренән килеп, ошо сарала ҡайнап йәшәйҙәр икән һәм уларҙың күҙҙәрендә мин осҡон күрәм икән һәм улар үҙҙәре киләсәгебеҙ тураһында борсола икән, тимәк, мин уйлайым, беҙҙең башҡорт иленең алдағы тормошо бәхетле булыр һәм ул беҙҙең менән бергә ошо заман талаптарына ярашып, улар менән бергә атлап, тағы ла илебеҙҙе, милләтебеҙҙе үҫтерербеҙ, яратырбыҙ һәм уның уңыштарына ҡыуанырбыҙ тигән ышаныстамын. Афарин! Шулай итеп, артабан безнең гайнеләр тора. Әйдәгез, рәхим итегез. Әйлеләр! Айға, кеше көлдөрмә әле. Был атың менән күрше ауылға ла барып етә алмаҫһың. Минең атым Миңлетегеҙ. Әйҙең баһы елдә. Старшина улы булғас та, үҙеңде әллә кем тип беләһеңме? Нимә теләйем, шуны эшләйем. Аңланыңмы? Йәмһеҙ ҡылыҡтарың өсөн яуап бирергә тура киләсәк. Ой, ҡурҡтым. Ҡотҡарығыҙ. Хәҙер бер чиртһәм, осоп китерһең әле. Әгәр улай булғас, көрәшәйек. Кем хаҡлы икәнен көрәш хәл итһен. Йәйләүҙә уже дүртенсе тапҡыр киләм. Йыл да менә килеп, ҡыуанып ҡайтып китәм. Шул хәтлегем ҙур эштәр эшләнәләр. Менә быйыл инде менә Марат Костов белән күрҙем, бүтән ваҡытта бүтән ниҙәр руководителдәрҙе күрә торғайным инде. Һәр ваҡыт шул хәтлегем күңелдәрен биреп эшләйҙәр монда, тырышып эшләйҙәр. Балалар, мин уйлауымса, менә нисә көн эшендә балалар үҙгәреп ҡайтып китәләр, беҙҙең халыҡҡа ни белән мөхәббәт менән инде. Пермьдән киләләрме анда, Татарстандан киләләрме, Ырымбур яҡтарынан, Башҡортостандың райондарынан, минең башҡорт халҡына ҙур эшләгән менә ниҙәр инде, йәйләүҙәр тип әйтер инем, кәрәк йәйләүҙәр. Заманаһы икенсе, Салауат, ер өсөн көрәшеп, бөтөнләй еребеҙҙән яҙып ҡуймайыҡ, Салауат. Һуң ағалар, был башҡорт ере өсөн генә түгел, был азат тормош, ғәҙеллек өсөн көрәш. Бейектә оса ҡоҙғон ҡош, унан бейек осар ыласын бар. Ыласындан да бейек оса торған ҡош батшаһы ҡыйғыр бөркөт бар. Шул бөркөттәй егет батыр бул, тайғаныңда таян дуҫтарға. Яуҙа арыҫландай ашҡырып, йән аямай ташлан дошманға. Салауат, Салауат. Зөләйха, йөҙөк ҡашым минең, Зөләйхам. әйтә дип ишеттем. Миңә бер нимә лә өндәшмәне. Зөләйха, беҙҙе оло һынауҙар көтә. Барыһына ла әҙер булыр кәрәк, матурым. Йөрәгем йылыһын һеңдергән көмөш тәңкә һине бар бәләнән һаҡлар. Шулай булыр. Зөләйхам, йондоҙом, миңә ашығыр кәрәк. Ҡайтты уларҙың башҡорт халҡы уларҙы онотманы. Уларҙың рухы беҙгә һәр саҡ көс биреп тора. Ҡарағыҙ тирә-яҡҡа, күҙ һалығыҙ беҙҙең ерҙәргә. Милләттәштәребеҙ йыйындар үткәрәләр, йолаларыбыҙҙы дауам итәләр. Башҡорт ғаиләһендә киләсәгебеҙҙе тәрбиәләйҙәр. Халҡыбыҙ йәшәй икән, тимәк, Салауаттың рухы ла йәшәйәсәк. Миңә бында бик оҡшай, бик күңелле, шул тиклем бында матур, иҫ-киткес тәбиғәт һәм тағы ла миңә бында бик ныҡ оҡшай. Иртәнсәк беҙ башҡорт көйҙәренә башлап китәбеҙ үҙебеҙҙең көнөбөҙҙө. Һәм тағы ла беҙ бында башҡорт йолаларын үтәбеҙ, башҡортса һүҙҙәр, яңы төрлө батырҙарҙы өйрәнәбеҙ. Беҙгә Марат ағай бик күп фәһемле һүҙҙәр әйтә. Мин Өфө районынан, Алексеевка ауылынан. Минең исемем Фәнил, Хәйруллин Фәнзәр. Йәйләү ул бөтә райондан һәм Рәсәйҙән килгән балалары. Бында бөтә ғаилә һамаҡта инде. Миңә йәйләү бик оҡшай, сөнки беҙгә һәр бер көн ниндәйҙер саралар үткәрәләр. Әйҙәүселәр бик тә әүҙем, мин бик күп дуҫтарҙы таптым. Миңә йәйләү ҙә бик оҡшай, икенсе йылға ла шул уҡ йәйләүгә килермен тип ышанам. Ярар. Был йәйләүҙә бик хозур тәбиғәт, бик яҡшы әйҙәүселәр, һәм бик күп яңы дуҫтар таптым үҙемә. Минең исемем Миңгранов Фатих. Минең исемем Фатих, фамилиям Миңгранов. Мин Дим районынан килдем. Бында һәйбәт, бында йәй көнө килергә була һәм ҡатнашырға кәрәк. Бында дуҫлашырға, үҙеңә ҡыҙҙы табырға була. Мин Тимерғәлиева Ләйлә. Мин Стәрлетамаҡ ҡалаһынан килдем. Миңә был лагерь бик оҡшай, сөнки бында бик матур тәбиғәт. Мин бик күп дуҫтар таптым. Миңә бик оҡшай. Бында бик яҡшы әйҙәүселәр. Миңә бик оҡшай. Минең исемем Шәригина Алина. Миңә был лагерҙа бик оҡшай, әйҙәүселәр ҙә оҡшай. Бик матур көннәр үткәрәбеҙ. Ҡаяҡтан? Һин ҡаяҡтан? Мин Яңауыл районынан. Яңауыл районынан. Аха. Мин Шәйәхмәтова Ғәлиә Ғәзинур ҡыҙы, Миәкә районы Нарстау ауылынанмын. Миңә 14 йәш һәм мин был йәйләүгә бик теләп килдем һәм миңә бында бик ныҡ оҡшай. Бында барыһы ла һәйбәт, барыһы ла үҙебеҙсә, барыһы ла башҡортса. Шуға күрә лә үҙемде бында мин үҙ өйөмдә кеүек тоям һәм әлбиттә беренсе ваҡытта ҡайтҡы килде. Был шундай ябай күренеш тиһәң дә була, ләкин әлеге көндә инде бында күберәк ваҡыт уҙғарға килә, сөнки дуҫтар табылды, үҙеңдең кешеләрең барыһы ла. Шулай. Мин Сабит Байгилдин, йәйләүҙең беренсе мең ырыуының әйҙәүсеһе. Үҙем сәнғәт институтының икенсе курсында уҡып йөрөйөм. Быйыл йәйгелеккә бында эшкә килергә булдым. Шулай уҡ әйҙәүсенән тыш мин бында балаларға ҡурай түңәрәге алып барам, уларҙы ҡурай уйнарға өйрәтәм. Ғөмүмән алғанда бында балалар бик аҡыллы, улар тәртипле, әйткән һүҙҙе ваҡытында эшләп баралар. Баштары эшләй, төрлө йолалар ҡуябыҙ, төрлө концерттар ҡуябыҙ, үҙҙәре үҙҙәренең ваҡытын, үҙҙәренең досугларын үҙҙәре матур итеп ҡуя. Беҙ аларға бөтә нимәлә лә тырышабыҙ. Шулай уҡ беҙҙә спорт ярыштары бар. Спорт ярыштарында еңәбеҙ, беренсе урынды алабыҙ, икенсе отрядлар менән ярышабыҙ. Ашаталар әйбәт, балаларға оҡшай. Мин миңә мин дә риза бөтәһе менән дә. Шулай ялыбыҙ матур итеп дауам итһен. Артабан да.